Sheri, come here for me. Suleman. Yes. Meze bo. Kumbona ufite ubwana bite byanjye. Na bwana boss. Bora tugomba kurasana. Sasa rero bara tugomba kurasana. Sasa. Aha hantu hose. Urahabona? Ndahabona. Nta muntu numwe nshakamo. Mubona imbeba muyizana. Vuze ngo iki? Tubona imbeba tuyizana fana. Vugane tubona imbeba tuyizana. Yes. Akantu ndi bwumva imirindi yakatari mwebwe. Mukazweka mukazana hano. Yego. Bikunyumva neza? Yego fana. Aha hantu hose. Na hacu ndetse no hanze yaho. Turi kubyumvikana? Yes fana. Tugomba kugera n'ahandi harenze aha ngaha. Ntabwo tuzaguma turi ahantu hatoya. Uri kunyumva? Yego. Wowe kutikiriza uri kunyumva? Yes. Tugomba kuba abantu bakomeye. Yego. Tugafata n'ahandi. Niyo nego. Ukobwa mumugeraho muterura. Umwana nta numwe mugomba gusiga. Yes fana. Ubananiza. Uzana ibintu byo kurengeza. Ijosi muri birangiza. Turi kubyumvikana? Yes fana. Wowe. Yego. N'abantu b'igihumbi. Urabona? Bose babyimba bazana. Nabakurengeza. Wowe ukunda abagore? Nine ubu ndabizi uraje kubona igikobwa itu. Arambeshye kabisa. Nkutumye abantu bangaye 200. Kumvikana? Kakanu. Akonga ko nta kibazo karahari. Yes ariko akazi kanjye kagira gate gakorwe neza. Aha hose mucaha natwe utibwaye ngo turi bake. Yego fana. Cyane mugende mushaka abasore. Urumva? Nabo baze batujyemo. Yes fana. Tuye benshi. Ntabwo tuzakubira turi abanga twenyine. Yes fana. Tikubyumvikanaho? Yes. Muranyumva neza? Ndio. Mukazi. Nawe mukazi. Minota ingahe mbabona hano muzanya abandi nkabo. Yes fana. Musaza kumbona bose birakariyemo. Yabirakariyemo ariko turagakora nta kundi. Yapwengeje byatanye. Ariko je nimbona ni nyeza. Nimbona ni nyeza njyewe. Oya deba ikintu kitujyanye. Nakazi. Je nimbona ni nyeza nge ndabanza mbikore. Oya ibyo bintu biraza nyuma mani. Ibyo byaba ritazari reka biraza nyuma. Fa. Twakira. Ihangane dore tugezeyo. Ihangane. Numvisha amajwi y'abakobwa hari ahepfo. Urabumvisha neza? Banza rero bari gukatira. Nangize ngo nge n'amatwi yanjye ari kumva nawe. Tubanze tujye kubareba. Turabanyata. Baginga sigakora akazi nabi. Guhera mu gitondo. Nta numwe baranzaniye. Ibi ntago ari byo. Akureka ntegereze ndebe. Gusa bagomba gukora igisirikare ku buryo tuzajya dukora play nk'iyaba bandi bose. Tugafata ahantu hanini. Sheri. Ndabona ahantu tugiye kugera ahantu hari amazu. Shobora kuba dufite icyizere ko turabona abantu ako homo. Sibyo? We muhagarara ngaho. Muhagarara ngaho. Hagarara ngaho. Hagarara ngaho. Hagarara. Hagarara ngaho. Hagarara ngaho. Hagarara ngaho. Hagarara vuba. Hagarara. Ubu rero gahunda ihari. Tugiye gutambikana hano hirya. Ntihagire ugira ikibazo cyangwa ubwo. Urumva? Ubu murarinzwe tugende. Mujye imbere. Mujye imbere tugende. Gende. Va. Muze ibintu mwigize. Ikintu ntabwo nzakibagirwa. Ndakikoreye. Urabimfashamo sha. Hagira imbese irica hano nkwereka ibyo nikorera. Hako hagize ihaca koko. Wei. Niba uri umugabo ukora ingumi nkwereka. Undi wayoboye hano hasi y'umugire va mwihoze.
hasi. Utwo dupfunsi uri kunzana aho ibyo twakubiswe sha. Hasi haragira vava. Hasi. Ninjye urimo uratakambira. Hasi gira vava. Hasi mugiye vava. Tubabarire. Hasi wewe urimo uranzana y'umuhenge njye kwasi. Hasi gira vava. Tubabarire turagwishaka. Tubabarire. Hasi we. Urandebe. Aha ni wapi? Tubabarire turagwishaka. Kurandebe. Gutugira umugore mwiza nk'uyu nguyu njye nta mugore mfite. Hasoni. Gutugira umugore mwiza fande nkanjye nta mugore mfite. Tubabarire. Urabona uyu nguyu yakugeza kuki? Bavamo ingabo sha. Bavamo ingabo. Hava umugore mwiza sha. Cara hasa umugabo yari yava vava. Ntute. Cara aho ngaho. Hasoni. Aha ni mu matware yanjye. Ranze. Ugiye kumenya kuko ugiye guhera umunsi ugiye ku mugore wanjye. Naho wowe ndakugira umukuru w'ingabo. Kunyumva neza. Baba umusirikare. Kugira umukuru w'ingabo zanjye. Urajye basha. Niwe ndi kubaza wewe gicu. Gafande ndabyemera pfande. Hasoni. Aha ni wanjye. Muri matware yanjye. Sikubyumvikanaho? Yes. Tindiganya gaturya ibuye. Hasoni. Nizere kutazakora. Atagira umuntu gucika wowe. Fande. Gaba bose twabazanye. Kosha. Bana. Swaje. Yes afande. Turangana? Oya afande, uranduta. Ndakuruta njyewe. Uvuze neza. Hanyuma gute mfata babiri. Ndi umwe. Nge mukazana babiri muri babiri. Afande baba baducitse. Abo baduciyeho. Babaca ndabifatira kandi mwarakoze umwitozo. Nagutumye bangahe? Anumye bane afande. Nakubwiye ko ari umusirikare mugomba cyaka. Hari umuntu wava umusirikare n'uwe muri bari. We. Wowe. Yes fande. Wagiye muri bwa bindi byawe byo. Wasuye muri byandi by'ubukobwa byawe. Oya. Hanyuma uriya mukobwa ko ari mwiza nkaba ndeba ari wowe waje umufite. Namukuzaniye afande. Njyewe Uko nagenda ikomeza. njye namugutumye. Ikomeza. Uyu twite. Nitwite. Ziba. Twaribye kumusiga. Navuze ngo ziba. Wowe uraguma hano. Uraguma nanjye. Umwana avuga atari umuhungu. Nzakwica. Kubyumvikana. Agomba kuvamo ingabo. Mu gihe wowe ntayo wavamo. Kubyumvikana neza. Ajye kura. Umunsi igihe ugenda. We. Yes afande. Wowe wazanye wowe. Arabomboye. Bari. Ceceka wowe gitu. Why are you holding in people? Oui. Why you holding in people? Motherfucking man. Why you arrested the people? I'm a last of a fuck you bitch. Motherfucker. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Ugaruke hano. Ugaruke. Mumure muratekanye. Twe twiyemeje kujya turwanya ibyihebe n'imbobo n'ingege. Byatwinjiri. Murakoze cyane. Umutekano wacu nitwe tugomba kuwurinda. Umuru mu baratekane muri mu babako mazima. Iki gihugu kigomba kuba mu mata n'ubuki. Murakoze cyane. Nawe w'umusore wakatwiyunzeho tugafasha mama wacu bashiki bacu. Abana bacu bakazasanga ndabyumva n'ukuri kw'Imana nanjye nanabajya n'inyuma n'ukuri ku bwa madamu wanjye n'abavandimwe nabikora pe n'ukuri please mbagize amahirwe ngiriwe amahirwe rwose nabazamo pe n'ukuri kw'Imana mujye imbere mwese tugenda. Iki gihugu kiratekanye. Kirimo amata n'ubuki. Tugomba kuba nk'abantu tukabaho kandi ku bwacu ku mutekano wacu. Arabomboye. Why are you holding in people? Oui.